Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 19, les versets 25 à 34. Aujourd'hui, nous célébrons la fête de la bienheureuse Mère de Dieu. Et nous ouvrons nos cœurs à la lumière du Christ qui nous donne sa mère comme mère et nous remet à sa mère comme digne fils et disciple de son royaume. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus était sur la croix, et près de la croix de Jésus se tenait sa mère et la sœur de sa mère, Marie, femme de Clopas, et Marie Madeleine. Jésus ayant vu sa mère et d'autres près d'elle, le disciple qu'il aimait, dit à sa mère, Femme, voilà votre fils. Le ŋdɔnyo kɔkɔea mea, wole gbɔgblɔm na mí be alea asrafowo nye esi. Azɔ Yesu dada, dada nɔvi nyɔnu Maria, ame si nye Klopa srɔ̃ kple Maria Magdalatɔ tsitre ɖe atitsoga la gbɔ. Eye esi Yesu kpɔ dada kple nusrɔ̃la si gbɔ melɔ̃a nu le o la, etsitre ɖe egbɔ kpuie la, egblɔ na dadaa be, Danye, kpɔ ɖa, viwòe nye esi. Azɔ egblɔ na nusrɔ̃la hã la be, kpɔ ɖa, dawòe nye esi. Rachetée de Dieu, Ève signifie la vivante parce que Ève fut la mère de tous les vivants. Autour de la croix aujourd'hui se trouve Marie qui est aussi la mère de Dieu, de tous les vivants à la nouvelle vie qui est la vraie vie en Christ. Vivant à la nouvelle vie qui est en Christ. Elle-même nous donne l'assurance de la vie éternelle. Autour de la croix, il y a trois Maries qui sont signes d'abondance de la vie en Christ. J'aimerais te dire aujourd'hui que quelles que soient vos tribulations, qui est signifiée par la croix sur laquelle le Christ est cloué aujourd'hui, vous avez l'assurance que Dieu, la source de la vie, est avec vous. Pas juste la source de la vie, mais vous aurez l'abondance de la vie, comme il est écrit dans Jean 10, 10. Je suis venu pour donner la vie en abondance. Xɔsetɔwo, Eve enyi dzesi na enugbagbe elabena Biblia be eye nyi ame gbagbewo kpata ƒe nɔ. Le atitsoga gbɔ la, miakpɔ be Maria mía nɔ si nyi Mawu nɔ si mee mí ame siwo kpata xɔ agbe vavã so Yesu Kristo la, etɔ te le atitsoga la gbɔ. Ye miakpɔ be le atitsoga la gbɔ la, me ɖeka koe o. Míɖo Maria ame etɔ̃ elabe efi gɔme nye be nukɔ míɖo agbe le agbɔsɔsɔ me le atitsoga gbɔ. Esia ye medzi mato na wo be le fukpekpe ɖe sia ɖe me si mi le kpɔ si nye Yesu Kristo ƒe atitsoga dzesi egbe esi wokae ɖo la, le fukpekpe ɖe sia ɖe me ye le Kristo me la, Mawu ƒe agbe la nɔ kpli wo abe Maria le atitsoga fɔte. Me agbe ɖeɖe kpo le akpɔ ɖo, le akpɔ agbe le agbɔsɔsɔ me esi nye Maria ame etɔ̃ mawo ƒe dzesi. Elabena Yohanes ƒe agbalẽ ta ewolia kpukpui ewolia gblɔ be meva be mana agbe ye mana agbe ma le agbɔsɔsɔ me. Sur la croix, Jésus dit, Femme, voilà votre fils. Aux disciples bien-aimés, il dit, voilà ta mère. Jésus nous laisse un testament glorieux. Dieu est la source de toutes choses, oui, mes chers amis. Mais en Marie, nous puisons et buvons. Ainsi, nous pouvons puiser et boire. Authentiquement Dieu. C'est très important, n'oubliez jamais ceci. En Marie, nous puisons et buvons authentiquement Dieu parce que Dieu a demeuré dans toute sa puissance en elle. Medze miase nyati gɔme nyuie, ame ɖeke megable mi o. Le atisoga ŋuti la wobe Yesu Kristo gblɔ nya ɖe. Egblɔ na Maria ebe danye kpɔ ɖa viwòe nye si. Xɔsetɔwo eye wogblɔ na eƒe nusrɔ̃la tsã be ɖe kpɔ ɖa dawòe nye si. Yesu Kristo le da asi kpeɖeŋu gã aɖe da ɖe na mí le anyigba dzi. Edzi míanye be ɖe le Maria kɔkɔe me ɖe esi kɔkɔe si míate ŋu Mawu be amenuveve li. Nɔviwo mise gɔme nyuie ɖe elabena Mawu nɔ Maria me blibo mele abe esi be nɔna míawo me o nusuvɔwɔlawo nene o. Nye ame siwo gbe be makplɔ Mawu ɖo enɔ ya me blibo ye wòxɔ ŋutilã. Eya ta ɖe le Maria me ɖe míenɔna esi kɔkɔe so vudo si nye Mawu me. Ainsi, frères et sœurs en Christ, vos pères spirituels, dans lequel et par lequel vous buvez à la source divine de la vie de Dieu, doivent avoir les caractéristiques de Marie, Mère de Dieu. Ils doivent avoir l'humilité, ils doivent avoir la proximité de la croix, c'est-à-dire ils doivent être des gens qui vivent la croix dans leur vie, des gens qui restent au pied de la croix pour vous. Ils doivent être fidèles à Jésus. Ils doivent fuir le péché. Et ils doivent avoir la promptitude à faire la volonté de Dieu en prenant toujours Marie comme exemple. Sinon, vous serez chétifs, car si vous ne suivez pas la vie en abondance, donc vous serez l'autre côté. Dans Jean 10, 10, qui dit que lui, il est venu là pour tuer, voler et détruire. Medze mianye nyuie be ame siwo le kplɔ mi le gbɔgbɔ me, ame siwo le kplɔ mi le gbɔgbɔ me, ame siwo le kplɔ mi le gbɔgbɔ me, woɖo la ɖo Maria kɔkɔe be nɔnɔme. Elabena ame siwo le kplɔ mi le gbɔgbɔ me, wonye vudo esi si be le nu le vudo kɔkɔe me abe Maria ene. Woɖo la ɖo bɔbɔnyenye. Woɖo la nye ame siwo nɔna atisoga ƒe afɔ te, ame siwo la dro atisoga ɖe mia ta. Woɖo la nye ame siwo la nɔ Mawu ƒe nɔnɔme ɣe sia ɣi. Woɖo la nye ame siwo la ʋu woa ɖokuiwo na Mawu. Woɖo la nye ame siwo la wɔ ɖe Yesu be se dzi elabena eƒe ŋkɔ evinye enɔwoe nye sia. Woɖo la nye ame siwo sina le nu vɔ̃ gbɔ. Nye numame le agbe me na wo ame ɖe kuku mi la nu si ƒo ɖi. Elabena Yohanes be agbalẽ eta wolia kpukpui wolia gblɔ be Yesu va be yeana mí agbe le agbɔsɔsɔ me. Neneke egba gblɔ nya be ŋkɔ. Ame ma ya va be yeafifi, yeagblẽ nu, ye aƒle ku na wo. Fils et filles de Dieu, c'est très important que vous compreniez ceci. Jésus, aussi glorieux qu'il est, Fils de Dieu qu'il est, tout-puissant qu'il est, n'a pas négligé sa mère de qui il a pris chair. N'oublie pas où tu bois et par où passe la grâce de Dieu pour toi. C'est un four où le destin de Dieu pour toi se forme, car c'est la chair prise dans le corps virginal de Marie qui fut crucifiée sur la croix. Et c'est le même corps qui ressuscita dans la force de Dieu. Alors ta destinée est formée par les gens spirituels en qui tu mets ta confiance. Nous devons imiter les vertus de Marie, mes chers amis, pour être de vrais disciples qui aiment vraiment Dieu. Medzi be ase nyati sia nyuie. Ame siwo kplɔna mí le gbɔgbɔ me ɖe. Ame siwo kplɔna mí le gbɔgbɔ mea, wole abe kopɔtu si me ye míaƒe nɔnɔme le Mawu me dzrana mí ɖo na agbe sia kple agbe si la va. Esia ye le vevie be ame siwo le kplɔ mí le gbɔgbɔ me la, míaƒo míaƒe to kple míaƒe dzi ye míate. Xɔ amlema míate xɔ tutuɖo si wodzi be woana mí. Elabena ŋutilã si Yesu Kristo xɔ le Maria me ɖe, ŋutilã ma ɖe woka ɖe atitsoga ŋuti na nye kpli wò ve. Ŋutilã ma ke ɖe yefɔ ŋkeke etɔ̃ gbe. Ta ye womeda asi ɖoko o, womeƒu ɖoko o, be woatu wò ɖo, woaɖa wò nyuie ɖe o. Meɖe kuku na wò, wò agbe madze edzi na abe ale si woŋlɔe ɖi na nene o. Fils et filles de Dieu, nous devons tous imiter les vertus de Marie, être près d'elle pour être de vrais disciples comme Saint Jean qui aime Jésus d'un grand amour. Ye mi mewɔ ɖe nɔnɔme si Maria wɔ la wa, ye mi megogo Maria wa, ye mi mexɔ Maria wa, ye menɔ egbɔ wa, meɖe kuku na mi, womate yɔ mi be ɖe míenye nusrɔ̃lawo si Yesu lɔ̃na o. Elabe nusrɔ̃la kpɔtɔewo keke ma ɖe wosi dzo. Yohanes ɖeka ti go. Meɖe kuku nɔ Maria gbɔ. Ame ɖeke megaƒle wo be asi dzo ya fi bu. Je reviens vers vous, mes chers enfants. Apprenez à honorer vos mères sur la terre, si elles sont encore à vie. Même dans le désaccord, apprenez à les respecter, parce que leur sein, par où vous êtes passés, est comme un char indestructible qui, quand vous respectez, empêche certaines malédictions de vous emporter. Oui, nous sommes chrétiens. Aussi, il est très important que vous n'oubliez pas que ce n'est pas pour rien que dans les 10 commandements, on dit: honore ton père et ta mère. Medzi maɖo ŋku nu sia na mía dometɔ ɖe sia ɖe mi ŋlɔna be nu ya. Mi dze agbagba miado bubu mianɔwo le anyigba dzi elabena woawo ƒe dɔme mi tso va. Woawo kpɔ mi ɖo dɔme ye mi buna mianɔwo la, meɖe kuku na mi fiƒo ɖewo le agbe ya mea ɖe wogblɔ ɖe mia ŋutia ɖe mawɔ dɔ o. Esia le vevie miase gɔme. Mido bubu wo. Nye ŋgblɔ be nu ɖe sia ɖe si wogblɔ si nu baɖa miawɔ o, va mido bubu wo. Fils et filles de Dieu, on nous dit que depuis cette heure-là, le disciple l'a pris chez lui, honoré par la mère de Dieu. Le disciple l'a pris chez lui. Nous devons honorer la mère de Dieu, mes chers amis, car Jésus nous a dit: voici votre mère. Jésus ne demande pas ton opinion, il dit: voici ta mère. Voici ta mère, parce que en elle a vécu l'immortel, le Dieu éternel. En elle se trouve la plénitude du Christ. En elle, nous avons l'arche de l'alliance. Yesu Kristo gblɔ nya ɖe na eƒe nusrɔ̃la. Ebe kpɔ ɖa, dawòe nye si. Meɖe kuku nɔ. Yesu Kristo mele biabiam be ɖe miatsa enya si le gbɔgbɔm ebe ɖe wò nɔe nye si. Medzi be nase gɔme nyuie ɖe. Satana melɔ̃na nya ma o. Mawu nɔ eme. Mawu tu eƒe aƒe ɖe afi ma. Etsɔ zu tempo kɔkɔe si mate gbã egbe mate gbã sɔ o. Enu ma ve na Satana. Eya ta ebe ɖe wò nɔe nye si. Ele xɔ ɖe dzi ɖe. Ele ʋuwo dzi ɖe. Ele nɔ Maria gbɔ ɖe. Womatra mɔ o. L'acheteur de Dieu, j'aimerais dire à chacun d'entre vous de bien ouvrir vos cœurs, vos yeux et vos oreilles. Après cette phrase du Christ, il reçut le vinaigre. Mais il y a quelque chose de très important que l'Évangile nous dit: ses os ne furent pas brisés. Si vous honorez le sein maternel de Dieu, si vous honorez la direction, les pères spirituels, le Père spirituel dans vos vies, je vous dis, votre destinée ne sera pas brisée, mais sera ce que Dieu a écrit pour vous. Medzi magblɔ nya titia na mía dometɔ ɖe sia ɖe egbe. Esi Yesu Kristo gblɔ nya ma vɔ la, wobe wonɛ aha ʋaʋã ye wònu. Ye wodzi be woagbã eƒe afɔ gake womete wɔe o. Ye le do bubu Mawu ƒe nɔ. Ele do bubu ame siwo le kplɔ le gbɔgbɔ me la. Mele egblɔm na wò. Wòle ato fukpekpe me gake wò agbe ya la, ela wɔ ɖe Mawu ƒe se dzi ye la kpɔ dziɖuɖu. Fils et filles de Dieu, que Jésus le ressuscité aide chacun d'entre nous à marcher dans la vie de fils et fils de Dieu. Que Jésus le ressuscité aide chacun d'entre nous à vivre la vie de fils de Dieu. Que Jésus vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu.